Bang geukheun lé doktor, apa boleh saya suntik, Bang, jaweueb? Suntik terus ke? Aci praktek lé, meuhan jeuet kupeurunoe, meuhan han jadi sunat droeneuh. Apa boleh saya suntik? Di gunong, di bang laut. Mana suntik itu? Hah? Di mana saya suntik, Wak Gun? Pak Kayu. Di bus, ya? Suka-suka ibu. Boleh nyang sunat keu maknum tau? Oh, podo. Ureueng inong nyang jatah maknum, kumala ureueng agam. Ka paloe. Nyan ka hai rogu. Kiban maknum. Hai maknum, ya, ureueng nanti kami pinjam dari Jah, dari Banda Aceh ke Jah. Banda Aceh. Banda Aceh. Kiban jalan mang maknum. Ah, cit tanyong Badi. Badi, meunyoe tanyong lé doktor, di mana saya suntik, kiban jaweueb? Di bus. Di buah. Di buah jawab. Ha. Bèk cuba neh subscribe channel MR Coffee Official. Mang peue jeuet na droeneuh Teungku Mak? Hah? Bukan gudang garam. Dah orang gudang garam kan? Kan? Ku maknum. Kak Warah na geujak. Ya. Kak. Ku Warah, Kak Warah na geujak keunoe. Kak soe? Kak Warah. Kak Warah. Atau Kak Lé, Lé na péng. Hana geujak lé Kak Warah. Hana péng. Pi ka peugah bak lôn Kak Warah ureueng kaya. Aku tu ureueng kaya. Aduh, dah dengan aku, aduh, puasa nyong, aduh, dulunya. Man droeneuh hana neulakèe HP gurèe dan telepon gampông neundang bak geuchik. Hana, hana nomor. Hai nomor gurèe neulakèe bak biya, abihan telepon bak geuchik, Kak Warlung. Kak soe nan keuh? HP na, nomor na. Soe nan keuh Kak? Warah. Jadi kiban ka kheun bak Kak Warah nyan. Soe nyang mé lôn? Ureueng nyan jak saweue. Berarti han geutueng lé roh nyan jak saweue Kak Warah. Ya, tuléh lam kupiah. Jadi Kak Warah nyan droeneuh soe keuh nyan? Jadi geubi mi sabe lôn nyan. Geubloe bajèe. Kiban neukheun bak nyan ni, saweue droeneuh. Padum seng kayong? Peuet, 3 minggu itu. Inoe kan peraturan payah peugöt. Maséng-maséng kayong droe. Gadôh sih na gurèe. Tinggai lôn nyang meuruwah nyan 3 minggu. Hôi mé lé. Hah? Ini akhir ni. Plôk oli nyan, bang. Tapi kira ngabé cok meunyoe cunu oke lah. Gadôh, sang na jén cok-cok kayong tu. Nan toh neueu ku maknum jén cok kayong. Nah, maknum. Jén cok kayong. Biasa lam bak kayèe ruhueng jilok icok kayong. Ni hai, pak ka jari ijok seudeukah. Payah bagi rokok hawa aku. Ngon soe kaya? Ngon bunda? Nyan, ni ke, oh, kata kejak-jak. Iya, sana ni. Kemala. Oh, ma. Belum. Ateng lewat-lewat Bireuen kajak bak kantô pejabat, kahubungi Pak Wagub. Nyoe ijok seudeukah 200 keu gata, bagi dua 100 seupôt. Komisi agen. 200 leubeh lé Pak Kajari. Padub. Di lôn ubi. Tak menyesatkan. Oh, ma Teungku Maknum hati nyoe kan. Buka pengumuman lepak jadi guru yang undang. Ha. Ini favorit saya di Romli. Ayo, Teungku Maknum. Nyan di droeneuh. Nyan geuwoe Pak Kajari Jawa, geuwoe droeneuh keudeh bagi. Bahasa Indonesia hanjeuet. Alah. Aci deungoe bahasa Indonesia deungoe. Meunyoe itu bahasa Indonesia apa? Meunyoe itu bahasa Indonesia apa? Meunyoe itu bahasa Indonesia apa? Ibu Kajari kah? Ada dia yang ji. Apa tu nunggu kertek, kertek, kertek. Kertek, kertek. Peue maksud droeneuh? Hai dayang nyan teupoi inong dayang mak dong ah. Nyan teupoi inong bila, hai dayang Pak Kajari pun teupoi inong bunda Kajari ah. Apa bilang nunggu kertek-kertek. Kertek-kertek. Oh ma, nyan cukup malée ya biya na murid hanjeuet bahasa Indonesia. Menjarang manu. Awak tu nak bahasa Indonesia berapa? Meunyoe hana lulus bahasa Arab kali nyoe. Nyoe hanjeuet bahasa Indonesia. Ini yang mana saya potong? Semua Pak dah kabeh. Setengah aja. Setengah Honda. Kulit, kulit ambil kau orang. Luwak je bandum. Ka paloe nyoe Teungku Maknum, droeneuh meunyoe hanjeuet, Teungku payah meunoe bahasa Indonesia Melayu. Singoh beukajeuet. Yang mana saya potong semua, Pak? Hai, Teungku Maknum. Droeneuh na yo keubeutôh. Kiban cara. Kau nyoe nggak masalah jih keu piep rukok, piep rukok jih halu lah. Payah layu apui, peudeh apui layu. Ka leumiek baru. Rukok bulu. Ngai bulu rukok kai. Mele badi nyang geukheun mudem nyan kiban nyan. Dalah. Dalah laén. Ngok bulu rukok, pudeh. Ngon bulu. Oh, mak cukup pudeh. Hah? Soe na pernah theun koh lé mudem? Hah? Hai, si Bang Jarum. Bino Jarum, ah? Bino Jarum. Eh, berarti pada salah cik mantong. Ada meunan tadi. Bang geukheun lé doktor, apa boleh saya suntik ke Bang Jarum? Suntik terus ke? Aci praktek lé, meuhan jeuet kupeurunoe, meuhan han jadeh sunat droeneuh. Apa boleh saya suntik? Hah? Di mana saya suntik wak geun? Pak kayu. Di bus ya. Suka-suka ibu. Boleh nyang sunat keu Maknum soe? Oh, polo. Ureueng inong nyang jatah Maknum, kumala ureueng agam. Ka palo. Nyan ka hai roh ku. Kiban Maknum. Hai Maknum, ya, ureueng ganti kami pinjam dari Jah, dari Banda Aceh ke Jah. Banda Aceh. Banda Aceh. Ke Banda Aceh mang ku Maknum. Kok telah ni ngomong tu. Ah, cit tanyong Badi. Badi, meunyoe tanyong lé doktor, di mana saya suntik, di mana jeuet? Di bus. Di buah. Di buah jawab. Oh, maknanya lôn barô kuteupeue, gurèe barô kuteupeue hanjeuet bahasa Indonesia. Hai bina mang tero? Payah meurunoe bahasa Indonesia. Tero-tero ya? Kus. Apa boleh saya potong? Kiban jeuet droeneuh teuneuk peusunat? Kus. Kus aja, Bang. Kus aja, Pak. Lagèe kukoh sikua kaméng ju. Tang nyoe ka pih telepon Kak Warah. Kak Warah neujak u dayah, neujak cok Maknum. Kak Warah lôn ka stres keunoe. Nak cara Teungku Maknum. Hari ini tidak ada hari, ya. Maknum, Maknum, Maknum. Teuk Teungku Maknum rukok, ya. Ya, geueun kuthèe keu lé. Geukeureuléng lé kuthèe, tapi Maknum tengok ka jeuet moto kerja ka lôn. Ka jeuet pingin nyan payah bayeue, ah. Payah bayeue. Phon peurunoe keu ba bidek? Ka peurunoe. Keunoe dek-dek, di mana saya suntik? Di jalan ke laut. Bak ke laut, di mana saya suntik, ibu ya? Di buah. Di buah ke laut. Ka beutôi nyang di buah. Hai Teungku Maknum. Kiban takoh boh i rumoh droeneuh. Ho koh? Kak Warah koh. Ngon rampago nek. Ka maya-maya ngaji bahasa Indonesia. Hai tak, hai tak.